rescate de los perros en La Palma. Eran unos perros que estaban en una zona de difícil acceso, le estaban llevando comida mediante drones para que pudieran mantenerlos con vida, y hicieron una campaña publicitaria brutal anunciando que iban a salvar a unos perros con un sistema, con una red y demás, y resulta que al final unos simples paisanos a pie fueron capaces de acceder hasta donde estaban los perros y rescatarlos sin tanta película.